chuani chini mma mpha soman, mchei mchu soman. Aro pho chung joto chini knowledge no chung share khe nai. Keha brouh kau sa khe, abo no negative khe lai mani chung positive khe chung respond ma la nai. Bo kau khe tma hing sa phi, tini yo bo chung Assam ni kau no sai pit khe mchu mi ang khe wai khe kau se sathai bang khe sa kau no klau te ongthao. Bo tini Assam wo Bodo, Dimasa, Karbi rao sainglai sung tham jati already sainglai pai mailai pai se taoh wo uchit re sung broi jati Assam wo Autonomous District Council saimo rao le chung khrupsuh chung Tipra rao Bru jati rao se. Abo mi chung no le Bru rao ADC saimo le pani se ye Facebook rao pho comment khe nai rao. Bo, brao baoh ye bo khe message. Nung buktui ya gyan nang ha Bru ADC sainai rao no nung Bru ADC demand le nung phani hing thimai. Tini Naga ni, Nagaland hing ye keha Naga state tong daoh ye, Naga border bai keha Assam border, keha Diphu hing ye keha district tong. Aro Diphu district wo keha Rengma tribe tong. Rengma tribe, they are belongs to, they are subscribe tong keha state tong daoh phi ye na, abo keha Rengma tribe rao ta khe tma hing khe phi. Nao keha chini dominate zaga tong ou, are khe bo chung no Rengma tribe Autonomous District Council ri di, are khe bo, bo chini Rengma tribe ni je chini dominate zaga no Nagaland bai khe ontorbukto khe di hing ye demand khemo rao nuhphi tong de. Bru ADC demand rao no nung mungha si ya khe bo birodi ta khe di. Snung na kau khe are. Tre sung tham jati. Taoh wo joma wo Assam wo tre sung broi jati ha sainglai ou. Tai pho ang sa Rengma, tre sungha jati khe tma, Tiwa tribe hing tong phi. A Tiwa tribe rao bukti district wo tong Assam wo. Abo khe bo Mergaon keha district hing tong. Mergaon district rao wo taoh wo Tiwa tribe rao sainglai ou. Taoh wo sungnoi jati ong ha, sungtham jati to already maipai ha sungtham jati, taoh khe sungnoi jati ang sakna re ha. Sungnoi jati bai sungtham jati khe sungba jati ong ha le. Hing khe tre sungnoi jati tong khou. Tre sungnoi jati khe tma ong phi, Raba tribe hing tong khou, bo chini Kaubru rao bai pho solai molai. Bo chung mairung mo rao no khe mirung rao hing phi ou. Abo Raba tribe rao pho sainglai phi ou, aini thing map tong takhu, adi ou. Hing khe ong phi ha, Rengma, Tiwa, Raba, sungtham jati. Tre keha sungha jati tong, tre keha sungha jati khe Mising tribe le bro ni Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh keha state tong daoh phi se Mising tribe rao Assam wo keha dokhol khe group khe keha brao ni dominate khemo zaga tong ou. Abo Mising land hing ye brao demand khe tong ou. Khe Assam wo se sungtham jati already saing phi ye state khongha wo se sungbroi jati ha saing, autonomous sainglai tong mi. Hing khe taoh sungsuh ka Assam wo ha saingnai rao joma wo sungsni satkham jati ha sainglai ou. Abo rao le chung hisab potro la ye ma tong de. Bru ADC demand no je birodi te khe kau sanai rao bo kau sanai ang. Buktui jao illegal demand khe nuhphi mi chini Bru ADC demand no. Bo keha ma. Autonomous demand khemo bo ni main purpose khe tma. Bru ADC demand khe, this is not temporary. Maybe your building, your car, your bike, your money, nini rubber bagan, nini cha bagan, nini kuai bagan, abo nini temporary. Ongthaoh pho 20 30 bosor khe pai pai. Nini nouh building pho bai thanngmai ou. Kintu Bru ADC demand khe nuh ang purthimbi bera thanng pho. Chini baoh ye keha sima aroi bahmo se, bo simana deing, bo aroi deing le North East wo keha Tripura state hing naima zaga wo Bru Reang jati hing ye tong ou, bodei bodei elaka wo, bodei bodei zaga wo Bru Reang rao ni ADC se hing ye keha chini existence, keha chini porichoi, chini stimung. Deso raijo dunia manang khe siyamo abo demand se. Bru ADC demand khe chini Bru ni, chini dominate zaga wo being jati dopha, tini salboi talboi tuimuk tom di khe chini tongthai cháthai zaga wo being jati occupy khemo salboi talboi tma Tiprasa tma wai no tong le social media pho. Chung abo no brekhe chung protection khe nai, chung keha jati dopha ni birodi ya. Tini yo chung bo 1950 rao le bad siri ra di, 2000 girdo rao wo chini Bru ni ha basaoh tong, taoh 2025 rao basaoh tong chini Bru ni ha. Skang phuh wo houhba haba khe chápai mi ya chung, taoh wo tma ong ye tong. Chung Tripura ni raja bai ba khe power ong ye tongnai, protection khe phainai, Tripura ha no wari tongnai, chini tma power tong? Na political power tong, na financial power tong, na economic power tong, krungha zaga kroi chini. Bru ADC demand khe chung keha bada khamo. Nung houh khemo mai kaimo, nini abo mai kahama, muithung kahama, nung abo bada khamo kahama khe nung bada khe khe tini poing pha ou, msu pha ou, brouh bisi khau pho khau ye chá ou. Bo Bru ADC demand khe chung sor bai khe bada khamo ong ya mani, slungthai bai khe bada kha ya mani. Nung deso raijo bai khe bodei sima, bodei aroi dei Bru ADC hing ye nini keha, o chini Bru kau Bru gano kau rteh kau poto bai gan chámo tong, deso raijo mmung kari ye. Bo Bru ADC demand khe mle deso raijo mmung kari ye. Future wo being jati ktor jati dopha, chini slái gyan nang rao, jati ktor rao chung no jur jobosti beaini khe sih ni pho chung abo ain to dara wo chung fight khe mai ou je chung bo Bru ADC le chung bo asuh bosi wo bo asuh sono chung mai bi phai mi se hing ye nung ang thoipaimo ni yakgu pho chini next generation rao abo kau no samai nai. Hing khe bo Bru ADC demand no nung buktui jora nung chá ye ma tong mi? Nung gyan nang de, nung brouh gyan nang ya de? Abo nung sisti. Taoh gbangma khe keha intellectual person rao ba political thungnai rao bodei comment. Lekha se pore lai ra de, lekha pore lai ra de, IAS rao onglai gra na. Ma tong ko SDM BDO rao onglai gra na, Union Public Civil Service ni officer rao ong ya na. Okay, if you say like that, then I will ask you, can you reply me? Nung reply de khe mai nang no. Mizoram wo Chakma rao Autonomous District Council mai phuh wo, brao khrup IAS, Indian Administrative Service ni officer rao tong, khrup suh SDM BDO khe nai tong, suh civil service ni officer tong. Chakma rao Autonomous mai phuh wo, taoh wo aini thing officially record tong ou, abo proof bai khe phnuh nai. Chakma rao Autonomous mai phuh wo, brao ni joma land area khe msaoh phi, 867 something square kilometer se ha wamo, Mizoram wo Chakma rao ni ha. Abo ha Autonomous mai phuh wo brao ni jonosongkha brouh bsa tong, 63,000 above. Taoh chung Bru Autonomous District Council chung saimo le, ha le brao saisa state no taoh chung buktui buktui sima dei saing pho chung samai ou, chung rimai ou proof. Brao ni slái se taoh chung join bang ou. Chung around Bru ni dominate area wo chung saiming phi pho se chung around 1 lakh katui tei ong tong ou. Hing khe tini yo Mizoram wo Chakma rao no autonomous provide ri phuh wo, brao ni population joma se 63,000 brouh no se keha Chakma Autonomous District Council ni ye keha central government, Mizoram government rimaimo ong sing khe, chung Tripura wo Bru Autonomous District Council rao chung join bo ka wo, map bo gothe ou, chini demarcation bo gothe ou. Hing khe nung buktui jora nung chini demand nung beaini khe ma tongphi nung? Nrao je IAS pore laigra di, lekha snung laigra di, lekha, of course, lekha snung nai nang no. Lekha snung nai nang khe tre keha kau pho Tripura Tribal Area Autonomous District Council 1984, 23rd August wo chung mai phuh wo, bo chini Droho Kumar song rao, bo Horinath Reang song tre rao pho khrup suh le BA, MA pore nai. Sadharon nung di ang di bo, civil service officer, Union Public Civil Service officer ong ya le abo, brao abo IAS officer rao so ha saing pai, saing ye mailai mi de bo chini TTAADC le. Nrao answer ri di abo ni. Lekha pore lai ra di hing phi. Chung lekha pore ma mana khe lekha le chung thoi ha ni se purthimbi tong song le joto snung khai le nang ou. Akhe taoh wo chung tre kau sungmung ni kau chung thanng phi na. Bo Bru Raikchak Raiksom United bo to keha political party ong ye se press meet khe khlai ye se bahchamo manoi ba. Tini yo bo, lai thanngnai yo pho MP vote wo pho chung nuhmo dei ong khe, arphuh pho nomination rilaimo rao chung nuh ou. Khe taoh bo buskang wo pho TTAADC ni election phai tong ou. Hing khe abo TTAADC election rao wo le bo Bru Raikchak Raiksom United ni ong ye le bate naima le choungmo rao de tong. Choungmo tong phi nang hing khe buktui buktui constituency yo batai ni choung tong taoh jora wo. Abo rao no sisa chini bromnang president siri khe ham nai. Khakchang phi ou, taoh wo chung kautma ma salaimo. Aro mo ye chung Bru Raikchak Raiksom United ong ye chini bo ye sanai kroi, kunai kroi hing ye se chung bahchamo ba. Taoh at present chini buskang wo pho no taoh bo 2026 wo boro no ADC election ong nai. ADC election no chung je maimo ni jora wo zaga, chung 28 seat ni bsing yo je maimo ni jora wo chung participate khe nai. Hing khe abo ni bsing yo chung jai khe ha gbangma constituency yo no. Nai hing khe kma hing khe Jampui Damsara tong ou, Rajda Kanchanpur tong ou, hing khe Gonganagar Gonda Toisa tong ou, hing khe Raima Valley tong ou, hing khe Kulai Champahor tong ou, Champahor tong ou. Bodei khe gbangma zaga chini Bru compact compact khe tongmo chini Bru gbangma se. Paithou chemthou, bahcha khe painai hing ye chung bahcha mi ya. Chung participate khemo le, tma hing khe chung pho chini sningmari je nai nang ou, joto Bru jati no asai se participate khe nai. Tini yo ang thanngmai ya pho, chung thanngmai ya pho, Bru Raikchak Raiksom United ni ong ye. Chung hingmai ya pho, YouTube dei khe pho, social media ni jug ba ta le. Net dei khe phone tho, phoning dei phone tho. Chung krunglai ye joto je khnanai nuhnai jora le. Tre no saing ya le khe, Bru ni ADC sle. Bru ha Autonomous District Council. Ang bai asa khe ou joto no. Joto kchap sang khui khe phi tong pho. Bini political party yo bung. Tini yo assembly yo pho tong ou, MLA, MDC pho tong ou. National political party pho tong ou, regional political party yo pho tong ou. Bro pho, Bru ha Autonomous District Council under Article 6 Schedule, 244 clause 2 ni dara wo bro, abo 6 Schedule ni part provision tongmo ni tong daoh wo se kau tuisamai ya ongphi ye tong pho. Bro tuisamai ya ongphi tong pho, bo Bru ha Autonomous District Council je keha chung political party je Bru Raisa Raisa United hing ye chung ma khathoih lai ha, chung tangnai participate khe nai, bo no brao pho no khakchang ye tong khna hima tong ou. Ang brao no pho no ma saphi ou, brao jodi se bo kau, tini yo assembly session no, tini yo, national political party se jati bai ha ni kau samai ya. Regional political party yo pho tong ou chini Bru, Bru jati rao. Khe tini yo bo kau no, bo autonomous, Bru Autonomous District Council, kau Bru kau recognition, bo kauthai no jodi se brao tuisamo khe, chung kau kroi khamo. Aro bai se youh ya chung. Youh ya ong ye chung participate ma khe nai. Bo ADC election no pho. Lai thanai parliamentary election no pho. Sao keha keha le. YouTube dei, Facebook dei pho no. Chung samo khna ou. Arphuh chung abo no chung sapheih le thanng ya. Tma ong mi hing khe arphuh wo parliamentary yo contesting ma khemo le kma bo kauthai pho no sa ma sa nai. Parliamentary yo contesting khemo khe chung chini le MP bo kroi, MLA, MDC, EM tongja, tongja pho chini kau tuisa ya. Aro khe ong bai ya chung parliamentary yo contesting chung khe mi pho chung participate khe phi nang khe, chini pho kau phung le chung central government thing yo, India government thing yo chung pho keha nalsi rimo ma kauthai se souhphai nai. Bo jati le PVTG jati ong ye thanng ha, jati kcham tongnai rao. Aro bai ye brao pho, taoh le ha no brao pho, brao ni sningmari thaomari bo ye. Ha no sning ha brao pho. Kau saingphai ha, brao ni ha saingphai ha, ye sithou ye chung participate khe mi se. Boro chung participate khemo pho joto chini Central Executive Committee gbangma brouh tong ou. Chung registration, register maintain khemo pho tong ou. Aboro ni deing yo se chung joto majority ong prao lai ye, chung support khe lai ye, taklai le je khe pho chung participate khe nangnai hingmo dei bthai ma wo se chung ktor klau chan chung ya. Yo ya muhtoi skore pho. Janja ni rangkhou poicha klom tui bai khe khuimo. Manoi no juga la ye, bihbsa, mtoi lekha phuahmani, cháletmani, bchi paichamani, abo no baohlai ye, abo bai khe participate ma khe mi sei. Are khe bo ye, chung future wo pho no, chung bo no chounglai ye, uaingsouhlai ye, samung tanglai nangnai. Je sanai se saphi tong pho, abo le loh kaugboino le ongpai nai ya. Are ong bai ye joto se kromoma le tongnai. Are ong bai ye, chung kma ong bai ye participate ma khe, abo kauthai no sakhouh ye ma khnari ha, himba keha no bataimo ya, keha no naislehmo ya. Khe abo ni khuiphi ye, chung Tripura wo pho nuh ye tong ou. Chung tini yo nuh ye tong ou. Skam jati rao, Mizo rao. State tong daoh wo se chung Tripura wo pho regional council saing ye tong ha. Jampui Hill no. Regional council saing ye tong ha. Ang pho keha jati pho being saonai kroi. Chakma Autonomous District Council demand khe tong ha. Keha pho bini being saonai kroi. Mizoram wo tong daoh ye abo pho. Tong ou, brang pho, Chakma pho Mizoram wo tong ou, autonomous. Hing khe uchih Tripura saing phai phi ha tong daoh wo. Tripura wo tong ou, uchih saing phi tong ha. Hing khe tre UR rao, Manipuri rao saing tong phai ha, UR se brao le chung de ST phong ya. UR rao se ro tini yo uchih Autonomous District Council saing phi tong phai ha. Brao bai pho keha pho being saonai kroi. Hing khe tini yo Munda rao, chá bagania rao, brao pho no saing ha brao se skang. Brao no pho keha being saonai pho kroi. Khe chung Bru ha Autonomous District Council under Article part 244 clause 2, bo no tui ye chung keha Bru jati rao bahcha khe borok being saonai gbangma. Being jati le jepho saphigra thou. Chini jati ni bsing yo se being saonai keha kenoi, bodei khe nuh ye tong ba ye. Joto chung Bru jati rao chung mchi nai nang nai. Bo ba chini slái thongla kathai ya karo slei. Chini omor wo chung pho purthimbi yo chini sningmari, identity. Brao ye tongmo bai se ma sainglai mslei hing ye chung mchi nai nang nai. Hing ye joto no ma kchaihphi ou. Aro mo ye chung buskang wo ADC election no participate khe nai joto mma-mpha, joto chini NGO, society ktor ktor naima, joto political ktor ktor naima, kraoh kraoh naima tongnai rao. Nrao pho no nangkhruh nai hing ye chung asa ye joto Bru jati tongmo no asa ye se chung tini yo buskang pho participate ma khe nai. Tma mi chung ne society ong ye bahcha mi ya. Chung ne keha democracy country ba political party ong ye bahcha mi se Bru Raisa Raisam United le. Ang bo democracy yo political ni system bai, democratic ni system bai no chung participate khe ma thanng nai, contesting khe ma thanng nai. Paichem abo le yakgu ni kau se, aro mo ye, chung le buskang pho, bo chini lama no le, jem sat jora hingmai, hingso ino ma thanng nai, joto no nangkhruh nai hing ye no ma saphi ou. Taoh wo boro chung khnakhouh ha, buskang TTAADC election phai tongmo wo pho, Bru Raikchak Raiksom United ni ong ye pho no batai sing nai, aro wo participate khe sing nai hingmo ni kautma chung khnakhouh phi ha. Akhe buktui buktui zaga wo taoh jora le zai onglai tong ha, abo ni kautma pho chung khnaphi ha. Akhe ro wo sisa sung ni chukmo chini bromnang president no, Maharani Chelagang, boro pho Bru rao gbangma se tongmo si hoih ou, je scrutiny khemo ni bsing dei ong khe, akhe Birchandra Kolosi hingmo ma aro pho Bru rao gbangma no tongmo nuh hoih phi ou, voters, akhe Kathalia Mirza wo pho no tongmo nuh hoih phi ou. Hing khe abo dein ma rao le nrao taoh jora wo le krung hoih maimo are khe ba, haba la hoih maimo rao le tong de tongphi ha, ba buskang le la hoih ma rao le choungmo rao de tongphi. Aboro pho sisa siri khe hamnai, tma mi ro ni, ro bo Maharani Chelagang, Birchandra Kolosi, akhe Kathalia Mirza ni brouh rao pho gbangma bo dei khe ye sunghoihnai rao tongpaimo ni bo ye bo kautma pho ma sungphimo ni kau na. Khakchang wo Maharani Chelagang, jang pho chung krunglai tong ou, taoh pho Birchandra Kolosi, boro pho krunglai tong ou. Joto chung saohthaih maimo ni jora wo chung saohthaihlai tong ou. Hing khe chung tini pho jora tong khou, aro mo ye chung je khe pho saohthaih tong ou, abo zaga wo pho no chung tini yo confirm khe saphi ya pho. Chung asa khe wo krunglai tong ou, tini pho, tini sal wo pho no ang bai krunglai nai tong ou. Hing khe miya rao pho krunglai nai tong ou, ang bai aboro pho chung saohthaihlai tong ou, participate, je khe pho khama ka khe mai bo panda wo chung saohthaihlai le tong ou. Do, do. Hing khe khna khna, boro wo je Maharani Chelagang, Birchandra Kolosi, akhe Kathalia Mirza wo gbangma political party yo hing sing tongphi pho, bkha khatgu nangpai ye tongnai rao pho no gbangma tongpai khna, bo party, party, party jeba national party, regional party yo hing sing ye tongphi pho no, tini yo bo Raikchak Raiksom United ni khorang no khna ye, khna hoih tongnai rao pho no tong khna, nrao krunglai ye, taha phaing lalai ye, nai ming khe brao bai buju nrao lalai mai nai. Tongmo khe, ro wo bo Raikchak Raiksom United, je Bru Raikchak Raiksom United ni je political party ong ye taoh participate pho khe nai. Hing khe aro wo bo Bru voters rao no, are khe ba Bru jati ongnai rao no muha chouh naisuh ye de, bo ba, mai nai participate khemo ongphi nai, aro wo gbangma tre tre jati dopha rao pho no tongpai phi ou. Abo brao le hamchu tong pho, ba phaimchu tong pho, vote khenchu tong pho, khemai mani lama le ong ya de ong no. Brekhe nrao ni bo no tui ye le nrao ni kma opinion ri ni mchu. Abo no pho sisa siri khe hamnai, akhe joto Tripura ni lugo rao no kma kau kchaih ni mchu bo ni tui ye. Sisa siri khe hamnai. Nangkhruhmo kau betha important se. Kau boima bthai se, bo chini uaingsouhmo chini opinion, Bru Raikchak Raiksom United ni opinion, bo chini uaingsouhmo. Bo khe kma, chung taoh wo Tripura wo, bo buskang wo TTAADC election no participate khe nai. Ba Bru Raikchak Raiksom United only Bru community ni chouh bo ye, ye being uaingsouhmai ou. Ar khe ya, Tripura wo gbangma election phai ou. Tangmo pho no chung nuh ye tong. Thangha, thangha, thangha. Thangha ni mari le kma no hing ya. Chini ideology, chini opinion khe, thangha mani khe, Bru Raikchak Raiksom United khe. Je kuno Tripura wo chung 20 different tribe kau, 20 different tribe kanai mansi yo. Chakma, bini Sixth Schedule under article ni provision ni role of bini pho saimar tong ou, Choroi, Rangkhol, Molsom, Kaiping, Halam, Jamatia, et cetera. Nini population ni onujayi yo. Je nini kma demand tong, nini kma saingchumo tong, nini mma ni kau de, nini regional council de, population khe khe development council de. Je nung sainaima, sainglai di. Chung pho Bru ong no saingnai, nrao pho Jamatia ong no saing di, nrao pho Chakma ong no saing di, nrao pho Skam ong no saing di, nrao pho Molsom Kaipeng Halam ong no saing di. Bru community yo hahkhaoh phai di hingmo mthai mai ya. Brotherhood khalai mi bono, bono thang ha, nini nangmo, aini nangmo. Joto dalao ye, chung ongprok le nai, agreement tong ou chung. Abo chini opinion no tong ou, chung no joto no brotherhood la si nai, joto se chung takhu, ang thang khe nung pho thanng nai, nung thang khe ang pho thanng nai. Bo se jan jan ni abo no, mai marma abo no president abo no sa ang samchumo khe, abo ni same formula, bo chini Meghalaya tai phu chung sa salai paimo. Aro tini chini Khasi Garo rao mailai phuh wo brao pho ketham ketham compromise khe no taoh wo. Boro sa ang ata chini president ni kau no se ang sa khoma khe di, ang no sa nini kau tai somo. Chini abo Jaintia rao Autonomous District Council Garo rao kroi ya, Garo rao tong. Ong khe tini Dimasa rao ni Autonomous District Council wo Jaintia rao tong ya kau ya tong. Ong khe are hing pho brao brekhe joint autonomous joint thaiha duha khe lalai phi arpho Garo Autonomous District Council khe Garo rao ni majority, Garo rao ni Autonomous District Council. Ya bo keha majority wise se. Hing khe same ni formula no ta chung, tai phuh nung chini president no je, bung no sa support khe kau sam se. Same topic no, tini yo uaingsa phongthou, kongklau phongthou, kong bara phongthou, kong pati phongthou. Nini demand no nangkhruh nai le tini tupi hungnai phongthou, khosai klau pho abo nini takhu se. Himba nini, nung dei khe muhkhang solai molai ni, dei khe ni je takhu phung tongthou nini abo jati ni demand ni baoh ye keha birodi ba being singnai keha bada bigno khe kau sa. Abo nini takhu brekhe ongphi mai nai. Abo mi chini le abo jati dopha matter ya. Nungbu nini demand no chung support khe nai, nungbu chini demand no support khe di. Are kau ta chini raikcha raiksom rao ni chini motto khe. Abo se. Are. Are na ba sa di taoh le. Are khe bo ye chung Tripura pho nuh ye tong ou. Chung Tripura wo keha msong ktor, chung snai thongla kathoi ya karo makto khai phakto kha phaimo. Democracy country yo chung India bai merge ong pai ye chung naisa phai ha, tuisa phai ha brao rule khemo pho. Tmo be hing khe brao no chaya samo ni kau ya. Brao no bera thanngmo ni kau ya. Tripura wo je joto su 19 community tribe ba 20 different tribe tongnai ba lo Tiprasa ba ong pai thanngmo ya le. Ong ya. Kokhuno ong ya. Bo Tripura wo 20 different tribe tongnaima lo Bru bsa ong pai thanng di hingmo ba kau chanai de. Kau kaham thaima klái ya na le khe abo ba. Klái ya. Hing khe chung Tripura wo tongnai khe brekhe Tiprasa ong mai nai. Tai pho example de a, Khasi, Garo, Jaintia, Meghalaya. Assam wo Boro Territorial Council, Dima Hasao, Karbi Anglong. Mizoram wo Lai, Mara, Chakma. Autonomous District Council. Abo dei khe chung pho tongnai. Chung pho no Bru bsa lo ong pai thanng di ya. Chini compact je chini dominant area chung majority je zaga wo tongnai. Aro joto takhum kuphu no tongmai nai. Arpho majority must be granted hingmo dei. Bini power le kha le tongnai. Himba joto jati no tai pho sana pai ha, joto jati no ro tong ya hingma kau ya le. Joto taoh wo je TTAADC tongmo, abo dei khe no tongnai le. Khe tini yo chung at present no tong, TTAADC no bo no nini kono chi ang sa phlao sana ta. Taoh wo same thing no bo chini je question je chung no interview lanai chini takhu no bari khakchangma tong ou. Same todrup no taoh wo chini Assam ni kau no no le pop se gra chung mkoih bai thang se chung Tripura raijo nuh ye tong. Taoh wo chini poila chini ta raja ni msu bromnang chini raja ni msu Pradyot Kishore. First bini motto tma phi, poila jati ulo party. Yago khe Tipra Motha for only tribe, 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 Tipra Motha le sudu Tiprasa ni baoh se, Tipra Motha le sudu Tipra. Yago khe tma ong, aro tupi hungnai pho tong ou, tupi hung ya pho tong ou, khosai klau pho tong ou, khosai bara pho tong ou. Tong le, nuh tong le. Same thing abo thing pho. Are. Compromising demand mane kong khe ba. Compromising demand. Compromising demand. Chung directly, indirectly nuh tong. Nuh tong le proman bai se chung kau sa ou. Hing khe abo thaoh ya, chung tre thai ha. Reality je nuhmo bastob wo chung at present no chung nuh lai thanngnai yo. Tiprasa chukti. Tiprasa Accord, no nuh tong le kene. Tiprasa Accord. Hing khe IPFT pho skang tang no thanng ou. Buktui bini motto Tipraland, bini vision. Hing khe Tipraland, Tipraland le buktui no nai phi. TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council. Bo area no 7132 borgo square mile. Bo no se keha Tipraland snam ni hing le koi. Hing khe Tipraland snam khe Tripuraland ya. Tipra, TIPRALAN, mane kma keha community ni land.